maluk karena sira ne'ebé daudaun akompaña hela Tatoli Atuál, atu informa ba ita-boot sira katak ohin Sekretáriu Estadu Kooperativa realiza semináriu nasionál hodi komemora Loron Kooperativa Internasionál ne'ebé ho tema Kooperativa ba Mundu Ida ho Dame. Nune'e maluk sira atu hatene informasaun klaru kona-ba husi atividade ida-ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk. Dua, tolu. Komemorasaun ne'e ita foti tema ida hametin movimentu kooperativa nu'udar pilár dezenvolvimentu ba ekonomia iha Timor-Leste. Ida-ne'e tema ne'ebé ita Timor-Leste, liuhusi Sekretáriu Estadu, foti. Iha nasaun seluk ida-idak nia tema ne'e. Tanba ida-ne'e maka ami, komisaun organizadora harii komisaun i halo atividade importante tolu. Primeiru, mak halo semináriu ne'ebé ohin ita bele hahú ho objetivu atu oinsá maka ita ida-idak bele komprende ita-nia funsaun, kanál sira ne'ebé ke federasaun sira iha, liuliu ita-nia implementasaun iha prosesu kontribuisaun ba ekonomia dezenvolvimentu iha ita-nia rai-laran. Ida fali mós, ami konvida magnífiku reitór IOB atu fó nia aprezentasaun kona-ba kontribuisaun kooperativa iha ámbitu mikro no makro iha Timor-Leste. Ida-ne'e maka atividade sira ne'ebé ami halo, ida fali maka ami sei halo fahe sertifikadu de apresiasaun ba kooperativa sira ne'ebé ke durante ne'e halo nia jestaun di'ak, atu nune'e motiva sira para sira bele sustentavel iha futuru mai. Ida fali maka ami mós konvida movimentu kooperativa atu mostra sira-nia produtu sira ne'ebé ke durante ne'e sira hala'o, atu nune'e bele sai hanesan produtu ida ne'ebé atu bele aban-bainrua bele lori ba iha Dili Regional Cooperative Minister Meeting iha outubru 2026. I konvidadu sira ne'ebé atu konvida ne'e hamutuk 300 e tal membrus husi kooperativa, husi funsionárius públikus, husi parseirus de dezenvolvimentu, no membru do governu balu ne'ebé ami konvida, maibé tanba ita-nia komemorasaun ne'e loron rua, ita ohin hahú, aban mak ita foin komemora hamutuk ho membrus governu sira. Iha Timor-Leste, ita selebra ne'e ho atividade semináriu nasionál, no mós halo mós hanesan display ba produtus kooperativa sira ne'ebé ke iha. I nune'e mós aban ne'e, iha selebrasaun ne'e ita sei fahe mós prémiu ba movimentus kooperativa sira. Ha'u hanoin, ohin ha'u-nia diskursu ha'u deskreve buat lubun boot ida. Primeiru, setór kooperativa ne'e setór ida ne'ebé ke importante. Ha'u hanoin ho importánsia ida-ne'e maka ita halo atividade ida-ne'e para ema hotu-hotu ninia partisipasaun. Tanba kooperativa ne'e, ne'e la'ós hamriik mesak. Mezmu ita hatene dezde ita-nia Konstituisaun ne'e iha, tau kedas iha artigu 138 ne'e, hamutuk setór privadu, setór públiku no setór kooperativa, ne'e sai hanesan pilár ekonomia ita-nia rai-laran. Entaun, ida-ne'e maka iha programa nonu governu i tau importánsia ba iha movimentus kooperativa sira, ke fasilita fó formasaun, kapasita sira, i fasilita sira-nia produtu sira-ne'e ba iha públiku i oinsá para bele asesu ba merkadu. Dezafiu saida mak sira bele enfrenta? Klaru katak ha'u hanoin dezafiu sempre iha, maibé ita labele haree dezafiu ne'e sai problema boot ida. Dezafiu ne'e para atu hanesan challenge ita, atu sadik ita para ita bele hadi'a di'ak liután. Tanba importánsia kooperativa ne'e para atu kontribui ba dezenvolvimentu iha setór ekonomia. Exelénsia, daudaun ne'e, agora daudaun membru kooperativa ne'ebé mak ativu ne'e hira? Agora iha dadus ne'ebé ke iha, tanba kuaze semana-semana, fulan-fulan, ha'u sempre bá fó tomada de pose ba movimentus kooperativas primária sira. Ne'ebé iha dadus ikus ne'ebé ke iha, agora iha 276. Tanba foin daudauk ikus ha'u bá fó pose kooperativa primária rua iha RAEOA, Oekusi. Ne'ebé ho númeru ne'ebé ke iha, maibé númeru ne'e, sira ne'ebé ke foti ona dadus mai tau iha ami-nia dashboard, iha SEKOOP nian, ita-boot sira bele asesu ba ne'ebá. Ho númeru ne'ebé ke ha'u temi ne'e, sira-nia kapitál mós aumenta ba 21 milhões e tal. I ema ne'ebé ke envolve mós kuaze besik ona 42 mil feto, mane, juventude, ema ho defisiénsia. Saida mak ita atu atinje ba iha futuru? Oh, ne'e, nia, klaru katak tanba kooperativa ne'e mós hanesan cross cutting, maibé iha nia iha setór ekonomia, no mós setór sosiál. Oinsá ita bele halo dezenvolvimentu liuliu ba movimentu kooperativa sira-ne'e ne'e book an para sira mós bele kontribui sira-ninia kontribuisaun ba iha kresimentu ekonomia. Hahú husi família to'o ba kresimentu ekonomia nasionál. Exelénsia, tinan ida-ne'e mais ou menus SEKOOP apoiu fundu ba iha kooperativa sira-ne'e? Infelizmente, tinan ida-ne'e ita governu la tau osan ba transferénsias públika. Ne'ebé kapitál sira ne'ebé ke iha ne'e ne'e, ne'e mai husi sira-ninia kapitál duni, husi movimentus kooperativas sira-ninia kapitál duni, maka sira tau iha ne'ebá. Agora, husi papél governu nian ba fasilita, fó formasaun, kapasita sira, ba monitoriza, tau matan ba sira para oinsá saida mak presiza apoiu husi SEKOOP. Iha tinan ida-ne'e la iha orsamentu transferénsia públika para atu apoia. Maibé ita hein katak tinan oin, tanba governu nia polítika, apoiu sira hanesan ne'e sei kapitaliza ba iha Banku Dezenvolvimentu Nasionál para movimentus kooperativa sira mós bele ba empréstimu iha ne'ebá ho funan ki'ik para hodi dezenvolve, liuliu halo produsaun ba kooperativa sira ne'ebé ke. Exelénsia, relasiona ho númeru ne'ebé ativu ne'e, agora daudaun hira mak la ativu ona? Oh, ne'e ha'u ko'alia ida ativu ne'e. Ida la ativu ne'e, ha'u la ko'alia tanba tuir dadus ne'ebé ke iha, fulan-fulan sira sempre relata mai. Ne'ebé dadus ne'ebé ke iha ne'e maka ha'u ko'alia katak sira ativu. Mezmu balu, por ezemplu, sira CU sira balu iha kréditu macet iha membru sira. Ida-ne'e maka hanesan sai mós dezafiu ida, oinsá governu nia intervensaun. Liuliu oinsá para bele fasilita sira em termos de kapasitasaun, oinsá sira bele jere. Ohin ha'u-nia diskursu ha'u dehan ba, ha'u deskreve katak ba líder movimentus kooperativa sira labele hanoin sira-nia an, maibé oinsá para haree mós ba membru sira, tanba kooperativa ne'e iha tanba membru, la'ós iha tanba prezidente kooperativa ka ou prezidente fiskál.